ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni ku programu yathu iyi yomwe tikufuna kutambasula momveka bwino ngani yokhudza chikhulupiriro cha Nsilamu. Ndiye ndikupemphani kuti mukhale nane limodzi kufikira kumapeto kwa programu iyi chifukwa idzibwera muzigawo. Ndiye musayiwalenso kupanga subscribe ku channel chimenechi ndicholinga choti mudzipeza ma update mosavuta. Gawo limene tikufuna kuti tiyambire mu tsiku la lero, tikufuna kuyamba kuti kodi chikhulupiriro cha Nsilamu ndi chiyani, ndipo zimene tikuyenera kudziwa pangani yokhudza chikhulupiriro cha Nsilamu ndi zotani. Koma tisanafike kumeneko, mafuna kuti tilongosole kaye za nyengo yomwe inu ndine tikukhala mu nthawi ino. Inu ndine tikukhala pakati pa anthu amene ambiri mwa iwowo chikhulupiriro chawo chinasokonekera. Ena mwa iwo ndi anthu amene sasilamu, ena mwa iwo ndi asilamu koma chikhulupiriro chawo ndi chotengera zomwe omwe sali asilamu amakhulupirira. Ndipo tili ndi ena amene ali asilamu koma amakhulupirira zachikhalidwe. Ndiye pachifukwa cha kusakanikirana kwa anthu amenewa pakati pathu, ambiri mwa ifeyo tikupezeka kuti tikumatengera zina kuchokera mu zikhulupiriro za anthu amenewa ndikumazikhulupirira namayesa kuti ife tikupanga zinthu zimene chisilamu chatiloleza. Taonani ena pakati pathu vuto likawagwera akumathamangira kwa asing'anga. Ndiye sitikufuna kukamba zambiri, koma funso ndilakuti kodi mu chikhulupiriro cha chisilamu kuthamangira kwa asing'anga kapena kupita kwa asing'anga tikupeza kuti ndi gawo la zimene tikuyenera kuchita. Komanso alipo ena amene vuto likawapeza amathamangira mwa azibusa, kandi amayi kandi abambo. Vuto likawapeza akuthamangira kwa abusa. Banja lawo silikuyenda bwino, muona kuti amayi ambiri akumapita kumeneko akuti kumapemphero, abusa akawapempherere, ali ndi ziwanda. Kodi mu chikhulupiriro cha chisilamu gawo limene tikulipezamo? Komanso muona kuti alipo ena mgulu la asilamu amene akumapempha ziwanda. Tikati kupempha ziwanda apa akumadutsira mwa anthu amene amachita matalasimu. Kodi matalasimuwa ali gawo la chisilamu? Komanso tiona kuti mmenemo muli ena amene vuto likawapeza akumathamangira kumanda ndikumakawapempha anthu amene adamwalira mu gulu la asilamu kumeneko, akuti maauliya, monga ngati kumpempha Abdul Qadir Jilani kapena kumpempha mtumiki kumene angakhalenso ena mu gulu la maswahaba radhiyallahu anhu. Kodi zimenezi tikuzipeza kuti zili mu chikhulupiriro cha Nsilamu? Kodi nanga Nsilamu akuyenereka kudziwa zotani pangani yokhudza ziphunzitso za mtumiki sallallahu alaihi wasallam? Chifukwa alipo ena mugulu ife amene akumati Qur'ani ndiyo yokwanira basi, izi za mahadithi izi zilibe ntchito. Allah watipatsa Qur'ani ndipo Qur'ani ndiyo yokwanira, ndipo aliyense akhonza kumayiwerenga Qur'ani ija ndikuphunziramo mmenemo ziwiri zitatu ndikumakhala Nsilamu wokwanira. Kodi zimenezi tizipezanso kuti zili mu dini yathuyi? Ndiye pali zambiri zimene tingatambasule ngati kungotsegulana maso kuti gawo la chikhulupiriro ilili likufunikira bwanji mu chipembedzo chathu ichi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pali ena mugulu la asilamu amene akumanena kuti maswahaba ndi osafunikira, ndipo ena akumanena kuti ambiri mwa maswahaba pambuyo pakumwalira kwa mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam adakanira, akuti mtumiki adasiya ulangizi kapena lamulo
lonena kuti pambuyo pakumwalira kwake masahaba adzamupange Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kukala khalifa. Ndiye masahaba adanyozera lamulo limeneli, choncho onse kupatulapo ochepetsetsa adakhala mugula wokanira. Kodi zimenezi ndizoona? Ndiye tikhala tikuunika zinthu ngati zimenezo, ndipo ino ndine tiyeni tikhalire limodzi ndicho linga choti tikamafika mu gawo limenelo tidzakhale tikudziwa kuti kodi pamene papa chisilamu chikufotokozanji. Ndiye tidzikhala tikuperekanso insha Allah umboni kuchokera mu Qur'ani komanso kuchokera mu ma'athar kapena kuti ahadithi kuyambira pa mtumiki amene akutchedwa kuti marufu', kenako tidzafikanso pa maahadithi ama sahaba radhiyallahu anhum amene amatchedwa kuti mawquf, komanso tisaiwali kuti palinso zokamba za matabi'un zimene zikugwera pa mahadithi amene ali maqtu'. Pambuyo pake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam nayenso poyamba kuwaphunzitsa masahaba radhiyallahu anhum ankawaphunzitsa kaye choyambirira ngani yokhudza chikhulupiriro. Jundub ibn Abdillahi al-Bajali akufotokoza kuti kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fata'allamna al-iman qabla an nata'allama al-Qur'an thumma ta'allamna al-Qur'an fazdadna bihi imana wa innakum al-yawm tata'allamuna al-Qur'an qabla an tata'allamu al-iman. Munthawi yomwe tidali limodzi ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ife tidali anyamata ndi tochangamuka. Choncho timamuona mtumiki akuphunzitsa nkhani ya chikhulupiriro kwambiri, ndiye tidaphunzira kuchokera kwa iye yonso zokhudza chikhulupiriro, zokhudza imani, tisadayambe kuphunzira al-Qur'an, kuphunzira malamulo a mu Qur'an, za halali ndi za haramu, zoyenera kuchita ndi zosayenera kuchita. Tisadayambe kuphunzira maahkam, tidayamba kaye kuphunzira za chikhulupiriro. Kenako tidaphunzira Qur'ani ija tsopano, tidaphunzira maahkam, malamulo, ndiye imani yathu idawonjezekera. Koma inuyo mu nthawi ino mukuyamba kaye kuphunzira Qur'ani musanayambe kuphunzira imani. Choncho chimene chikumachitika nchonena kuti chifukwa choti mwaphunzira malamulo simukuwatsatira malamulo aja, chifukwa simukudziwa kufunikira kwa malamulo, komanso simukumudziwa yemwe walamula zinthuzo. Ndiye pa chifukwa ichi ino ndine tiyamba kaye kuphunzira nkhani imene ya chikhulupiriro, ndipo insha Allah ndikhulupirira kuti zitipindulitsa kuti imani yathu mudini imwe ikhale yokhazikika. Kale anthu amene akutsatiradi zimene Allah adavumbulutsa, komanso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsa. Ndiye ine ndikusiyeni m'manja mwa Allah kufikira mu episode ina. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.